Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Gdy niebo sławi Twoje wyniesienie, także i ziemia niech wielbi Cię pieśnią. Dziewico święta, Matko Jezusowa, niepokalana. O, jak szczęśliwy cały naród polski, który Cię słusznie nazywa królową i dowodami wielkiej swej miłości hołdy Ci składa. Gdy łzy wylewa pod brzemieniem cierpień, wznosi swe modły z ufnością ku Tobie, a Ty odwracasz złość i strzały wroga własną potęgą. Przewodnia gwiazdo wśród nawałnic morza, wieża obronna przed wrogów napadem, oddanym Tobie synom polskiej ziemi, pośpiesz z pomocą. Niech będzie chwała Bogu w Trójcy Świętej, który Cię, Pani, uwiecznił koroną i w swej dobroci oddał w Twe władanie naszą Ojczyznę. Amen. Pan dał jej władzę nad całym swoim królestwem i dał jej koronę. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan dał jej władzę nad całym swoim królestwem i dał jej koronę. Maryja Dziewica, nasza Królowa, stoi po prawicy Chrystusa w blasku chwały. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maryja Dziewica, nasza Królowa, stoi po prawicy Chrystusa w blasku chwały. Złota korona na jej głowie, znak świętości, chwały i zaszczytu. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata,
abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Złota korona na jej głowie, znak świętości, chwały i zaszczytu. Wielki znak ukazał się na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Maryjo, Królowo Polski, wstawiaj się za nami. Maryjo, Królowo Polski, wstawiaj się za nami, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Wstawiaj się za nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Maryjo, Królowo Polski, wstawiaj się za nami. Wielkie rzeczy uczynił nam Bóg przez Maryję. Jej imię błogosławią pokolenia. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielkie rzeczy uczynił nam Bóg przez Maryję. Jej imię błogosławią pokolenia. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Panie, Ty ustanowiłeś Maryję Matką Miłosierdzia. Daj, aby ci, którzy znajdują się w niebezpieczeństwie, doznali jej macierzyńskiej miłości. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty zechciałeś, aby Maryja była matką rodziny w domu Jezusa i Józefa. Spraw za jej wstawiennictwem, aby wszystkie matki strzegły miłości i świętości swoich rodzin. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty nam dałeś Maryję jako królową naszej ojczyzny. Spraw, abyśmy jak ona dochowali Ci wierności. Przez wstawiennictwo Maryi
wysłuchaj nas, Panie. Ty nam dałeś Maryję za matkę, przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym, przebaczenie grzesznym. Wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty sprawiłeś, że Maryja gorliwie słuchała Twego słowa i była Twoją wierną służebnicą. Spraw za jej przyczyną, abyśmy byli sługami i uczniami Twojego Syna. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie, razem ze świętymi. Przez wstawiennictwo Maryi wysłuchaj nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną moc i obronę, a jej święty obraz jasnogórski wsławiłeś niezwykłą czcią wiernych. Spraw łaskawie, abyśmy na ziemi z zapałem walczyli w obronie wiary, a w niebie wysławiali Twoje zwycięstwo. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.